Disfala hevi ren nao olgeta samting ya nao, hem nao sa spolem olgeta gaden blong mifala ya. So taem olsem ya, mifala nidim sapot nao ya. Ya. Oke, lo saed lo wata, o lo wata mifala garem tank. Ya, wata tank blong mifala nao, hem nao provaedem wata fo mifala. So sapos hem sansaen gogo, samtaem wata tank blong mifala emti tu ya. So mifala have to digim, wasim wata wel ya gud, den mekem hem gud, mekem mifala yus fo kuki an dring. Experience blong mi lo aelan up until now, there are a lot of changes ya. A lot of changes lo plants, a lot of changes lo tides, with due to climate change. So in terms of tides, solwata hem barava increase a lot. Main crops olsem kakake, banana, even go as far as samfala area wea hem close lo coasts, taro. So hem nao olgeta, watea, olgeta root crops wea hem sa mainly affected lo during taem blo olgeta king tides o sea level rise. Oke, mi distaem, age blong mi hem 51. So sins taem mi smol gel ya kam, olsem mi skul, olsem distaem, olsem kasem kam lo taem, olsem lo saeklon Namu go kasem kam lo high swell, hem nao kasem mifala distaem ya. Olsem hem bara nogud nao, olsem lo mifala, olsem lo aelan. O, oke, olsem taem lo high swell bihaen ya, olsem mifala mada, olsem kakae blong mifala, olsem lo bus, hem lelebet destroy tu ya. So mifala mekem kakae, plantem banana. So yu save banana had fo redi olsem evriday ya. So kam olsem saed lo vara nomoa wetem fis nomoa, hem nomoa olsem main food blong mifala lo aelan. So taem wata kam wetem supply samting olsem, hem nao olsem mifala lelebet olsem kakae blong mifala olsem hem gud lelebet. In fact, datfala wave, mifala no ekspektem, bikos hem faen tumas. Mifala stap insaed haos nomoa, hem haos blong mi nao bihaen. Mifala jes ranaot nomoa. Dat taem olgeta big wave kam, so mitufala wetem gel blong mi, mitufala ran an pulum an olgeta log nomoa, mifala have to pulumaot from haos ya. Afta evri wave mifala monitorem, go, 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 hem ova mak wea mi tingim dat wave ya hem sud no kasem. So mifala disaed fo, watea, move up. So mifala aotem evriting insaed lo haos. So mifala have to move go nao lo church hall. This place hem very remote place ya. Lo education advancement, there are a lot of difficulties or there are a lot of challenges wea me and my colleague, wea mifala fesim in terms of resources. So most colleagues blong mi, olgeta wok wetem resources wea evri schools yusim, but fo mitim number of students, hem not enough. Olgeta families, olgeta struggles tu ya, hao fo adjust nao lo environment ya. So samfala students, taem olgeta affected lo saed lo rasin, lo olgeta homes blong olgeta, bae olgeta no kam lo klas nao. Disfala relocation ya, bambae hem dipen lo olgeta leaders blong mifala nao ya. Sapos olgeta se o mifala olketa akseptem, mifala akseptem ples nao, bae mifala no save lo ya. Gavman nao babae hem chusim kam fo mifala. Olsem, o ples bae lukaotem kam ples olsem. Hem gud, bikos mifala lo hia solwata nomoa nao mifala laekem ya. Saed lo saed si. Saed si nomoa, bikos mifala lo hia i lukim hem nao ya. Fis ya, sela, ol tings olsem. Fo go lo bus, stap lo bus, hem had. Bikos mifala had fo kam, hem long we fo mifala go lo si fo faendem fis. So hem dipen nao lo olketa lidas blo mifala lo hia nao, lo kaen relocation ya. To mi Sigaia nao hem motherland nao, and no eni option fo mi lo dea, but with due to relocation, that's why hem important tumas fo education, fo mas wata, eduketim wel olketa children ya. Mekem olketa risonim wat nao importance blo relocation. Fo mi, fo misela as an example, mi bae mi putum misela lo saed blo relocation nao, cause lo hia misela notisim olsem that climate change related issues hem not sustainable nao living lo disfala island. And mi prioritaisim sevim pipol lo island, but wetem understanding olsem that fo mi permanent base bae hem not answer dea, bikos disfala climate issues ya hem ongoing issue, and hem can't be stopped. Hem had fo stop ya. Might be future times even worse what cases happen with due to waves. Tingting blo mi fo jes fo talem yu nomoa that Sigaia nao hem no longer a safe place. So mi ting that something hem must be done by the government. Lo tingting that mi save herem olketa se that 8 milliliter a year rise up, ya. So that one nao hem mekem mi olsem mi brak garem concern that mi have to tingting fo olketa future generation blo mi, olketa mas tingting fo olketa mas go away from our living place ya in some ways fo go and settle somewhere.